Wpadnijcie się na to z wierchu. Już ja? Już my zaczli? A ja jeszcze szukam. Słuchajcie, no bo muszę coś ich powiedzieć. Piernik, jaka mam ta moja kartka. Jożek się zapisała, co wam chce powiedzieć, a teraz mi się ta kartka straciła. Moja srogotasia jak już cołko przekopała. Psinco. W kapsach też nie ma, na ziemi nic nie leży. Sam na ziemi tak by tak nic nie leży. Wiecie, jakie one sam w tym radiu mają porządek? One sam mają porobione, choby u nas, ja nie wiem, choby u nas w doma w sobota na wieczór. Ale mojej kartki nie mam. No nic, to jadymy bez kartki. Jożek wam ostatni raz coś ich sam obiecała, nie? Pamiętacie wy to? Ja? No bo ja nie za bardzo. Poczekajcie, no o czym my to sam ostatni raz rozprawiali? Widzicie, tak to se mną je na te stare lata. Dawniej to ja się ze starzyków śmiała, jak się co nie mogli przypomnieć. A teraz mi już też tak przyszło. Piernika, Kandego. Ale my się to dzisiaj jeszcze wspomni, będziecie widzieć. A wiecie, co ja wam jeszcze chciałam powiedzieć? Jakbyście chcieli do mnie zadzwonić, to nie dzwońcie. Bożech ten mój telefon Kajsik wraziła i nie wiem kaj. Byda się musiała nowy kupić. A że mam strach, bo przecałuny to teraz robią takie wichajstry, co ty ani nie wiesz, co możesz z tym robić. Gdyś ty się ani nie zmiarkujesz, co żeś nacisła, a ten twój telefon już ci tam nabijo. Przeca teraz to je tak, że zanim ty pierwszy raz Kajsik zadzwonisz, nie, to musisz najprzód 2 dni czytać i 3 dni kombinować, a potem na koniec tak się musisz jakiego bajtla spytać, co możesz robić. A to ci każdy bajtel na placu powie. A jak już to masz wszystko jako tako pochytane, to ci za chwilę powiedzą, że to, co ty masz, już je przestarzałe i się możesz kupić nowe i już zaś nie umiesz to wszystko pokapować i musisz od nowa kombinować. Jazderyny, dyć teraz mi się prawie wspomniało, że Jożek wam to już ostatnio rozgodała, że się na te stare lata durć i no coś ich nowego musimy uczyć. Widzicie, ja wiedziała, że mi się to jeszcze dzisiaj wspomni. No bo tak na ten przykład wam powiem. Marika się kupiła nową pralkę. Co to było? Ona Boroka miała te pranie na pół wyprane, jak się ta stara pralka zepsuła. Bez to się wartko ta nowo kupiła. Ale gdyś ona się z tą nową pralką nie poradziła dogodać. Wiecie wy, co to była za pralka? Jakby wam to wytłumaczyć? Gdyś tej pralki to tam było ino trochę. Całko reszta to był ten taki komputer. Ja wam powiem, piernika. Dawniej, to jak w to był uczony, to miał w doma służba, co mu pranie prała. Dzisiaj to je tak, że jak chcesz pranie prać, to musisz najpierw studiować. Tak to jest. Albo Stazyjka. Stazyjka się chciała kupić taką nową modną maszynę do kawy. Tako wiecie, jako to te mody dzisiaj go dają, tako rubo. Nie, poczekajcie, one inaczej go dają. Tako wypasiono. Ja. Tako, co to wszystko poradzi. Te takie macchiato, espresso, cappuccino, albo jako to tam na to go dają. Potem ta tako kawa kryma. Co to te ludzie nie wymyślą, słuchajcie. Kryma to się na gęba szmaruje, a nie leja do szolki. No tuż taką maszyna się Stazyjka chciała kupić. Poszła do takiego srogiego sklepu, wiecie, wlazła tam rano, wylazła po południu. Blado jak ściana, cołko rozkosmano i zezowała. Przyszła ku mnie go do Irka, zrób mi kawa. Ale tako wiesz, richtig, z fusami. Ja widzę, że poważna sprawa, czego masz siedział, chało pamięto. Jak już w tej szklące ino te fusy było widać, to Stazyjka się na mnie wejrzała i mi go do... Ty, ja nie wiedziała, że co by się kawy napić z takiej nowomodnej maszyny, to ja muszę mieć 2 fakultety i znać 4 języki. A dawniej go to każdy głupi to poradził. Namloć kawy, wsypać do szklonki, zalać wrzątkiem i zamieszać. Ja się tak pomyślała, ja ci jeszcze rozrobię kawa w szklonce. Poczekaj. No, ale nic. A ja już ani nie chcę go dać. Jak ja się rozlękła. No bo co wy byście zrobili? Właża rano na waga. No, ja nie wiem jak wy, ale ja na waga oblecono nie właża. No tuż wlazłach na ta waga. Łoros, jakiś hoptum jego do. Ja już chciałam do Andrzeja uciekać. Suchą całą godo, a ten mi fanzoli. Wiele żech przybrała. A wiele z tego je ino sama szpyrka. Wiecie, ja ani nie wiedziałam, że ta nasza waga poradzi być tako wredno.
A to cera mi to tam tak nasztalowała. A ja do teraz nie wiem, jak ten hop to rachuje. Ta moja szpyrka. I jeśli tam w tej wadze kajsik jako kamera nie chodzi. No ale wiecie, jak się tak na to wszystko badnąć z wierchu, to jednak muszę wam powiedzieć, że człowiek się nieraz sam ze siebie tak pośmieje. No, a co się pośmiejemy, to nasze, nie? Prawie mi się wspomniało, co to było, jak mój hop się ta tako malućko baba do auta kupił. Wiecie, ta tako co durć ino fulo. Jako to na to gadają? Poczekajcie, ja to zawsze zapomnę. Goły, też nie. Nagi, już wiem, nagi wacjo na to gadają. No toż, jak mój się to kupił, słuchajcie, ino. Piernika, ktoś mi sam klupie, albo mi się już hopki stawiają. I daj no obejrzeć. A ciebie skąd sam przywioło? No cześć, Mutra, przyszła ci ta kartka przynieść, że się w kuchni na stole ustawiała leżeć. Ty obejrzyj się, no, a ja ją tak szukałach. No, ale jak żeś już przyszła, to pójdź, siednij się sam. Poczekaj, aż byda gotowo. I prawie chciałam połosprawiać, co to było, jak fater się ta tako nagiwacjo kupił. Przestań, Mutra, w to co chcę słuchać. Dzisiaj to każdy głupi mo nagiwacjo. No, bez to. Też tak myślę. Nie może tak coś inkszego? No, teraz nie wiem. Toż może powiem, jako to było, jak my dawni za bajtla... Mutra, dej pokój. Zaś te stare bery i bojki będziesz wspominać. A nie? No toż teraz ty mi powiedz, co ja mam sprawiać. No teraz tak na gibko to ja nie wiem. Na drugi raz mi się prędzej spytaj, to ci powiem. Ty, słuchaj no, to wcale nie takie głupie, że i ona to prędzej nie przyszła. Ty przeca tej naszej gotce też przajesz jak pieron. I tak fajnie poradzisz sprawiać. Wyzgerno eś je, a sam by się przydała modo krew. Mutra, co ty godosz? No, godum, że teraz ty byś sam mogła sprawiać. Jo, sam w radiu, łosprawiać? A co by nie? No ja, co by nie. Ino, że dzisiaj to jo je cało furt. A czemu to? Jakżech sam szła, to żech Ancika trafiła. Ancika? Jakiego Ancika? No tego, co na Halimbie mieszkał, a potem też przyjechał tu do Rajchu. On tak szał na winklu, wiesz, tak trochę koźlawo. Ty wiesz, jak on łazi, już z daleko go idzie poznać. On nie taki borok, ale gryfny. Taki ciućmok, ale te ślepia. Jak on się na mnie wejrzy, to mi się blank bamonci w łebie. Szłapy mi się uginają, a oko mi skoko z nerwów, a to serce to mi do galot chce uciec. Jołoros blank zapomniała, kajżech cisła i po co. Keby nie ta twoja kartka w ręce, to bych blank łogupiała. Wiesz, ten Ancik to taki Karlus, co mu baba wdycki ino chce dogodzić. Go nafutrować, go pochalać, tak się kole niego legnąć. Ach, co ja ci tam byda godać? Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Anciku, dej mi kusika, pójdź, ja ci pokorza ta technika. Legnij się sam na szwislągu, naucza cię pora sztylągu. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Wyjrzyj się na moje serce, kiedy klupie ino do ciebie. Badnij się we moje ślepia, ale uwiń się, hopie, bo ci rypna. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są? Hej, Anciku,
ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Gry mam gryfny jak aktorka, by dać ci siedzieć przy gorkach. Dom twoim bajtlom nupę, a jak nie chcesz, to skocz mi na pukę. Aleksandra Sztyk klupała w naszej felietonistce Irenie Rostalskiej i wcieliła się w jej sceniczno-cera, a jako że Ola Sztyk będzie teraz częściej się pojawiać w tym miejscu na naszej antenie, warto się przypomnieć w to taki. Urodziłam się w Chorzowie w 1974 roku. Mieszkałam w Katowicach, Panewnikach, tam się wychowałam. I w 1988 roku przywiozła mnie mama właśnie do Wesselingu. No ja musiałam uciec, miałam 13 lat. W ogóle nigdy nie chciałam wyjeżdżać. Nie cierpiałam języka niemieckiego. Stwierdziłam wtedy jako dziecko już, że to jest najbrzydszy język na świecie. Będę się uczyła francuskiego, angielskiego i włoskiego. Zimowy dzień, słoneczny, mroźny oddech nieba. Tęsknoty cień, herbata i troszeczkę chleba. Moja mama była zawodową wokalistką, śpiewała w hotelu Monopol w Katowicach, a moi rodzice się poznali w harcerstwie. Mój tata grał na gitarze, śpiewał, też komponował własne piosenki, które do dzisiaj są zresztą znane, ale pisze, że autor jest nieznany. I spotkali się na scenie, zakochali się w sobie i całe moje życie tata grał na gitarze, mama śpiewała pierwszym głosem, tata drugim, a oprócz tego tata był górnikiem. Tata ma w sobie i to, i to. Tata jest i artystą, i bardzo praktycznym człowiekiem, a mama właściwie do dzisiaj jest artystką, diwą, mimo to, że już tutaj od 25 lat pracuje jako pielęgniarka. Świat. Przez bezsenny świat. Przez bezsenny świat. Początki w Niemczech były paskudne. Raz, że nie umiałam się porozumiewać, bo nie znałam języka, co mnie strasznie bolało, bo zawsze lubiłam dużo mówić i miałam też dużo do opowiadania. Jeszcze bardziej mnie bolało, jak już zaczęłam mówić i rozumieć, czym się moi rówieśnicy zajmują. Potem już w ogóle nie wiedziałam, z kim rozmawiać. Dlatego, że mieliśmy zupełnie inne tematy. Ich interesowała telewizja, kino, papierosy, a ja byłam harcerką, mnie interesowała natura, mnie interesowała kultura. Ja chodziłam do teatru. Przysłuchiwałam się kiedyś rozmowie mojego taty z jego najlepszym przyjacielem, Marianem Promnikiem. Mówili, że właściwie to jest największy bezsens, żeby studiować sztukę, bo wtedy tylko się kopiuje innych albo za bardzo się po prostu zawala mentalnie różnymi innymi rzeczami i trudniej jest później się doszukać własnego stylu. I tak właśnie to we mnie przesiąkło, że ja wiedziałam, że sztuki na pewno nigdy w życiu nie będę studiowała. Ja robię tylko swoje. Jak patrzysz na moje obrazy, no to takich nie widziałeś na świecie, po prostu takich nie ma. Ja wiem, że one się wszystkim nie podobają. I bardzo dobrze, bo wszystkim to się podoba McDonald's i RTL. A one się mają tylko specjalnym ludziom podobać. Mam
fazy, w których bardzo dużo maluję, po kilka godzin dziennie, do 10 godzin dziennie, przez noc czasem, całą noc maluję, ale aktualnie jest tak, że więcej śpiewam. Jestem magicznym spokojem, rozpadłam się, rozpłynęłam, elementarnym nastrojem, pełnością pochłonęłam, zbalansowaną lekkością, niezależną od praw natury. Obejmuję wszystko miłością, unosząc się do góry. Czuję się cząstką całości, wiecznej i jedynej, pełna i pusta zarazem. Unoszę się, jestem i ginę, pustką zadowolenia. Ja jestem ze Śląska. To jest moja dusza jest śląska, moje myśli, moje mniemania, mój sposób myślenia i działania w życiu. Rzeczywistość jest właściwie bardzo, bardzo śląska. Ale to śląskie to jest jakby u góry, na powierzchni. A te obrazy wychodzą ze źródła, które jest jeszcze niżej, który ani nie jest śląski, ani nie jest polski, a może nawet nie jest ludzki. Spokojem niepojętym, bezszelestnej rozkoszy, czuję się cząstką całości, wiecznej i jedynej, pełna i pusta zarazem. Unoszę się, jestem i ginę. U nas w domu się mówiło po polsku czysto, bo mama i tata powiedzieli, że dziecko się musi nauczyć po polsku, a po śląsku się tak nauczy na placu. No i właśnie jak miałam 9 lat w harcerstwie, pojechaliśmy z drużyną na festiwal piosenki harcerskiej do Warszawy. I mieliśmy wszyscy razem śpiewać, ale nas dyskwalifikowali, było nas za mało, było 30 osób, a nas było chyba 18 i nawet nie szło tej reszty po prostu dołożyć. Ale była jeszcze inna kategoria, solowa, na piosenkę kabaretystyczną, jakąś polityczną i jeszcze jakąś inną. Stwierdziłam, to ja jak już tu jestem, taki świat drogi, to mnie i tak nikt nie zna, a zawsze lubiłam być na scenie, to wzięłam gitarę i mówię, wiecie co, nie przyjechaliśmy nadaremno, ja zaśpiewam sobie tutaj piosenkę, wpiszcie mnie w tą kategorię kabaretystyczną. Nie myślałam w ogóle o tym, że w Warszawie nikt śląskiego nie rozumie i zaśpiewałam piosenkę, którą śpiewał zawsze mój tata i wszyscy leżeli na ziemi ze śmiechu. Nie ma już działchy na moim szislongu, choć szislong jest, ale bez sztylongu. Macą ręką fedry, cykero nie skocy, z tych nerwów nie widzę na łocy. Była rozcila na moim szislongu, aż się lojfer stargą od tego przyciągu. Cięgi my gupieli i targali za kudły, od tego aż uszy nam schudły. Cila mnie ciepła, bo szislong był mały, padała co nie chce, by ją fedry żgały. Wezna siekiera, porąbia pierona i fertyś i sprawa skończona. Wezna siekiera, porąbia pierona i fertyś i sprawa skończona. Nie ma już szislonga i zaś działchy przyjdą. Przyjdzie srogo hydla, przyjdzie truda z fridą. Wezna starodeka, ciepna na melina i zaś będzie w story jak z kina. Wezna starodeka, ciepna na melina i zaś będzie w story jak z kina. Cała jury była ze Śląska i mimo to, że teatr ogromny w Warszawie był w sumie cichy, to jury leżała na ziemi ze śmiechu i zajęłam pierwsze miejsce. I przyjechałam do domu i ciotka Hilda w Chorzowie miała urodziny i cała rodzina siedziała. No, Ola wygrała pierwsze miejsce, powiedz no dziołcho, co żeś śpiewała? No ja śpiewała, nie ma już dziołchy na moim szislungu.
I wszystkim z gęby powypadały te widelce, chycili się za łeb i powiedzieli, ty, my ta dziocha musimy po śląsku nauczyć, żeby Boroka wiedziała, co śpiewa. Zaczęli mnie normalnie uczyć po śląsku, zaczęli w domu mówić po śląsku, bo babcie, dziadki to zawsze mówili po śląsku, a nawet po niemiecku, jak miałam czegoś nie zrozumieć. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są, hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom, hej, Anciku. Kiedy przyjdziesz do mnie są, hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Anciku, daj mi kusika, pójdź, ja ci pokorza ta technika. Legnij się sam na szwislągu, nauczę cię po sztylągu. Hej, Anciku. Dla mnie to są sprawy sercowe. Ja lubię śląski dialekt, uwielbiam go zresztą. Lubię pisać po śląsku i śpiewać. I ja to robię dla siebie, ja to robię dla Śląska, żeby właśnie pokazać, że Śląsk ma muzykę nie tylko taką właśnie szlagrową, tylko Śląsk potrafi być bardzo ambitny i robić blues, i robić jazz. I dlatego z Adrianem robimy bardzo, bardzo ambitną, muzycznie rzecz biorąc, bardzo ambitną płytę. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są, hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie są, hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dom. Ja lubię te dowcipne teksty bardzo i ja uważam, że właśnie na Śląsku Ślązacy mają rewelacyjny humor. I to trzeba podkreślić. Ja to bardzo lubię. Ja też lubię dowcipy, ja lubię się śmiać i lubię, jak inni się śmieją. I dlatego mi się to bardzo podoba. Dotychczas miałam od innych muzyków, którzy nie pochodzą ze Śląska, tylko takie głosy, że im się to właśnie bardzo podobało, że ich to bardzo zainspirowało. Nowych kecek nie kupuję, bo pieniędzy nie marnuję. Najpierw schudna, co tam musza, potem się na nowe skusza. Jak już kupię nowe szaty, stare potargą na szmaty. Teraz muszę ponarzekać, bo już nie mam co oblekać. Nie mam co oblec, nie mam co oblec. Nie mam co oblec, durś, nie mam co oblec, bo nie mam co oblec. W innej szufladce jest kabaret z Irenką. Z Ireną Rostalski robimy to już od ponad 10 lat. Zaczęło się w Ignisie. Barburka się zaczęła w mojej galerii wtedy i robiła po prostu coraz więcej ludzi przychodziło, trzeba było zmieniać te lokacje, aż żeśmy wylądowali w teatrze i teraz robimy właściwie tylko już w teatrach. Coraz więcej mamy gości, którzy w ogóle po śląsku nie rozumią, ale ich to bardzo rozbawia. Lubią ten humor, uczą się wręcz po śląsku. Mamy nawet słowniki porobione czasem dla niektórych słów, które nie są tak, że można zaraz sobie to skojarzyć. No i mają świetną zabawę. Mantel kryfny jak słobroska, jedna kecka mą po umie, jak ją nosza, to mnie łomie. Inkszo dała mi sąsiadka, we szpetno angielsko kratka, inno to mą po teściowej, no to nie kupuję nowej. I durś nie mam co oblec, nie mam co oblec, nie mam co oblec, durś, nie mam co oblec, bo nie mam co. A z dziećmi mówię po polsku, ale uczę ich śląskiego na tyle, że jak śpiewam im piosenki też śląskie, to im zawsze mówię, co to znaczy po polsku, a co to jest po śląsku, jaka jest różnica. Tak jak mój mąż im tłumaczy, że jest ten język kölsch i on im tam mówi parę słów, ich uczy piosenek też kölsch i one wiedzą, że to jest z niemieckiego się to wzięło i tak samo wiedzą, że ten śląski z tego polskiego się wziął. I jak są u babci i dziadka, to oni też z nimi mówią po śląsku i oni wtedy widzą, że są ludzie, co mówią tak i są ludzie, co mówią tak. I oni to już mają zakodowane i myślę, że kiedyś im to po prostu się oświeci.
One bardzo lubią jechać do Polski, bardzo lubią tam być i mają tam też przyjaciół, ale nigdy nie będzie tak, że one tam przyjadą tak jak ja jadę do domu. Ja jadę do domu, ja już na pierwszej tankstelle się czuję jak w domu. A dla dzieci to jest takie trochę bardziej egzotyczne. One tam lubią być, im się to podoba, ale one są tutaj w domu i niestety tak jest, no, trudno. Są w internecie byle jakie rupiecie, duś tam fulają i wrobiają kogo są. Kupa hacharu, dodejcie mi co chcecie. Zaraz wyłącza ten mój laptop wgodą won. Pieroński internet, mam już dość go wnet. Jak klap na dekel, jo to smola i czek. Za chwilę nas odpomoże, napisał kto e-maila albo zgłosił się na czek. Pieroński internet, mam już dość go wnet. Jak klap na dekel, jo to smola i czek. Za chwilę nas odpomoże, napisał kto e-maila albo zgłosił się na czek. I tymi klimatami Oli Sztyk z Weseling przy aranżacji i akompaniamencie Adriana Maruszczyka żegnam was już i życzę dobrej nocy. Zapraszam za miesiąc do audycji Między Gotką a Rozmową, czyli genau 27 listopada. Chowcie się, przy mikrofonie był z wami Tomek Kycia. Pyrsk i szczęść Boże. Frajery, a na Facebooku czy na Skype'ie same kawalery i na modelki i gwiazdory, aż w życiu szczypi i jest żor. Bo jak już kiedyś nie fanzoli, to wiesz, czy aby to nie jest kolor. Pieroński internet, mam już dość go wnet. Jak klap na dekel, ja to smola i czek. Za chwilę nas odpomoże, napisał kto e-maila albo zgłosił się na czek. Pieroński internet, mam już dość go wnet. Jak klap na dekel, ja to smola i czek. Za chwilę nas odpomoże.